Tiprasa lokorongni talika tai salai jagla khada. Jongbari phayo jongbari laibo thango jorabai baksa yaba tiprasa lokorongni talika ble tabukbo agini haino agini hai. Samungo thangyakhe phatisa maisanani tugu atiprasa lokorok. Yago krei rang khoksabo bemar kotoro klaikhebo saknai nokrogo telangnani phano tugu o kamini lokorok. Bahaike ba phonobai manai yago rang khoksa krei tetei omohai jorawono chugya angtetei chubachu sanjajaka khoroksa bufa mongbini Bijay Bikram Rupini okokma kasai phaika lai thanai 14 November 2024 hol jorabo Malkhungbai lahar patimongo bwsajak khumpui Rupini Umor bini bisi chuku Umor kisaono lahar patimongo Malkhino sakdukho manreo khumpui Rupini sakdukho manmani bai bono tubui phainani nangka Agartalani jibi saknai nogo tabuk ICU kalaija khumpui Rupini buma phasong kwrui chugya bwsajakno bahaike mwthangai manai abono teino belaino wanajak bufa Bijay Bikram Rupini aboni bagino chugya jorabo chubachu sanjajaka bufa Bijay Kumar Rupini khaganang mayaganang lukorokno chubachu sanjajaka bo bwsajak khumpui Rupini no mwthangai naragani bagai aboni bagai je khaganang mayaganang lukorokno chubanani muchungnai rok bufa Bijay Bikram Rupini ni Google Pay ni scanner rijak je chubana muchungnai rok chubaimano o scanner ni bisingtei abai baksa o koktmano manma logi logi no khumulungni koktma thungnai rok bo kurum kuthumui khumpui Rupini no chubanani bagai apri hayakeba ongkhori phailaika go box tei rang khanglaika khumulungni koktma thungnai rok arang khumpui Rupini no chubanani bagai bono yafanani bagai jotono kurum kuthumui rang khanglaimani nukjakha abai baksa joto lukurungno chubachu khalnani bagibo koilaikha chini manglini bisingtei joto nai tongnai lukurungno जों tini o box tei tini 18 tarik sombar o box tei bachalaimani amono kaisa narok saimangkhana thangnai 14 tarigo chini oro khumpui Rupini ekhane bomo Bijay Bikram Rupini kai boroni family kaisa boro thangnai 14 tarik ni horo kaisa lahar party mongo klaileka boro family kaisa keu phantai krei aboni bagai borongni ngai cheng chini khumulong elakao je kogro koktoma thumui tongnai rok cheng borongni nukhungni ngai cheng o khumpui ni condition sai bini amasoni condition ni bagai जों mungsak chubaimi aphano जों khumulong elakao je media khai tongnai rok जों jotono basawi जों oro main building rogo je oro head office जों je mantei जों thumlaika boibo chubakha kai chubanai rokno bo belai belai kha hambai norok noroni bokhani je muchungmani khak war khaya pharmani bagai noroni chubama bai tabu osraini langma chona naimani no norok manjui mano aboni bagai norok jotono no hambai tei जों tini salsabai जों paiglak जों khana rogo bo tai ko office rogo जों thangnai aboni bagai joto lukono koyo norok omono naiei isa chuba bainani bagai जों noroni thane khoijau hambai Bureau Report Khumpui